Udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā. Mānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasukhā devā appamāṇasukhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Khaṭṭhakkhamaṭihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te. Khaṭṭhakkhamaṭihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te. ของแพงจัง ချစ်စပစ်နာဆင်ပါရှင်။ ယခုကျွန်မတို့လေယာဉ်သည် တွန်ဘောင်ပြည်ပြည်ဆိုင်ရာလေဆိပ်သို့ ဆင်းသက်ခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်။ ဒေသစံတော်ချိန်မှာ ညနေခင်း 5 နာရီနဲ့ 45 မိနစ်ခန့်မှာဖြစ်ပြီး ပြင်ဘက်ရှိအပူချိန်မှာ 35 ဒီဂရီစင်တီဂရိတ်ရှိပါတယ်။ ထိုင်ခုံကိုပတ်ထားရန် ဆပ်ပြာမီးပိတ်သည့်အထိ မိမိတို့နေရာတွင်ထိုင်နေပေးပါရန် မေတ္တာရပ်ခံအပ်ပါတယ်။ မိမိတို့ထိုင်ခုံ